Okay, I know I promised to end the video journey from this viewpoint and go and do one from the summit, but I just came to the sit near the top of the what it looks like peacock's beak. මොන වගේ හොට උඩ ඉන්නේ ඇත්තටම පේනවනේ කොත්මලේ ජලාශය. තාම ලස්සන පැටර්න් එකක් තියෙනවා. ඊට පස්සෙන් අද අයිසින් දාපු කේක් එකක් වගේ කඳු පන්තිය. එතකොට මේ පිටිපස්සෙන් අපිට සාමාන්‍යයෙන් පේනවා ගොඩක් තියෑලි, ගැරඬි ඇල්ල, රම්බුඩ ඇල්ල. රම්බුඩ ඇල්ල ඇත්තටම කෑලි තුනම පේනවා. ඒ වගේම ඉහළම කෑල්ලට තවරියක් උඩින් තවත් තියෑලි කීපයක් පේනවා. පූණ්ඩලුවය මම හිතන්නේ තවත් හොඳ දර්ශන ටිකක් බලාගන්න පුළුවන් අවසානවට. අද ගොඩක් වලාකුලින් බර වලාකුළු ගහන දවසක් වගේ පේනවා ඇති අහස කොහොමද තියෙන්නේ කියලා. ඉතාලම කළු වලාකුළු ඔගොල්ලෝ බල්ලා නම් ඇයි කළු කන්නයට දාගෙන ඉන්නේ කියලා. එහෙනම් ඉතින් තියෙන්නේ ඇත්තටම අපේ මූණ කෙලින් දැන් ඒකින් හින්දා වලාකුළු අතරින් පෙරිලා ආවත් ඒක එළිය කෙලින් මූණට වැටෙනකොට හරිම අමාරුයි. ඒකින් හින්දා I have to keep squinting because of that I'm just wearing my dark glasses. Actually this place you can never get enough of, I think. We just tried to, it was actually a very difficult decision for us to start making a move to go and visit other places. I really wish we could spend the entire day here. At the same time, I really wish we had more sunlight, more clarity in terms of the view. Sadly, we are not getting either of them. Nevertheless, folks, and this is the third video shot from this place, the second vlog. I hope you don't mind, because I really couldn't resist it, and I also thought it'll be a waste if I don't show you some more while I can, because there are plenty of people there who really are not fortunate enough to visit places like these. So I'm trying to bring this to you so that you can enjoy it from your home. Even though you are not in Sri Lanka, you can enjoy it from wherever you are, thanks to the internet and YouTube. And I really want to make a request, very humble and kind request, those who try to come here. Please come by all means, but remember the golden rule. This place has to remain for the at least for another few thousand years, so that other people can come and enjoy it too. Therefore, look it, take care of it like your eyes, and save it for the future. See you later.